Koga ti jebem! Šta radiš? Je tamo isprekidana linija. Čekaj, ide auto s druge tamo strane. isprekidana Ide auto linija. s druge strane. Voziš lijevo, desno, čovjek. Ja tebi trebam kočit. Ne trebaš ti meni kočit, sad snimaš, ajde daj vozi. Ajde. Glupa na Ti si idiot! Vem ti mater! Treba kočit mene, dovesti u opasnost.